Sigsigurado ya bindision so naawat tayo no sikatayo et ononor, ontalindeg ed pananisia. Akin et say sakey a Dios ya aga mankakasalanan et gabay ton niayam ed saray totoo ya nankakasalanan? Ononor kad Dios, mampilalek kad sikato, manisia kad sikato, sikato lay atuley ed sika. Apasanto ka kasi. Ta no masanto ka la, no apasanto kad Sabaton, it's a sign ya sikatoy masanto, magbaliw ya anak to ka. Maligan oras, pinabli mi ran atateng, agagi tan kakaaro, arapat tayo lamet so sayan lawas ya sikatayo so naniiba ed say panag-aral tayo na Eskuela Sabatina. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala, insan ed sayan lawas, kaiba tayo lamet anggapon arum say mataraki tayon Youth and Communications Director dia ed Northern Luzon Mission, Pastor Rosler Zamora. Hello, Pastor. Kamusta kayo? Maabig ya oras ed sika, Brother Mike, ontan to met ed saray dumerengel tayo. Maong met, Brother Mike, awa? Say kuanda ed English et alive and kicking. Alive and kicking. Talagan sikatayo so say maksil natan. On. Tan anta tayo, agagi, a say kaiba tayo say Dios, et sayan pagmiministro tayo. The more we are busy, the more we are happy in serving Jesus Christ. Sikami so malikeliket lapud iiban yo kami anggad ed sayan kumadwa ya panag-aral tayo ed sayan quarter, Pastor, et say titulo to, Pastor, et saray leksion ya naaral tayo ed istorya nen Moises. Pastor, anto ra so aralen tayo ed sayan leksion? Antam, Brother Mike, nanengneng tayo ed sayan leksion no panon ya si Moses et inagamil na say Dios ya Katawan ed say panagigiya to ed saray Israelita, no panon ya amayamay a leksion na naaral tayo ed saramay talitali da diman ed desierto, ambeg dan onla ra ed say dalin ya ipaparaan na say Dios ed sikara. So, nanengneng ti met dia, Brother Mike, no panon ya say Dios et makapanyarin amin ya initdan to ra na say anto, aray kaukolan da ed agew-agew. Nanengneng ti met dia no panon ya anawet so say olo na saray Israelita. Bangbalet nanengneng tayo so sankabalagan a panangaroy Dios a Katawan ed say inaro to tan pinili ton totoo. Sirin, agagi, ag ti la ya pabayagen, Pastor, igapo ti la yad panagpikasi. Mampikasi tayo, pinabli mi ran agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, maminsan kami lamet ya onasingger ed salay grasiay trono yo. Salamat ed sarayan kakaaro, ed sarayan Pangasinense speaking Seventh-day Adventist, ontan to met ed saray kakaaro yon dedengel ed sayan bekta. Panoen yo kami komun na say aro yod sayan panag-aral mi, diad ngaran nen Jesus. Amen. Agagi, no basaen tayo manlapud Genesis anggad Deuteronomio, aya, Pastor, et saramay libro ya insulat nen Moises. Papakabat diman, agagi, no siopa so Dios ya panlilingkuran to. Manlapud Genesis, say pinakabat nen Moises, say Dios tayo, sikato so angimalsa ed sikatayo, sikatoy nampalsa ed balang sinansakey. Anengneng ti met lapud sikato so nan-guide ed saray Israelita manlapud Egypt, sikato so nan-sustain ed sikara. Insan impakabat met nen Moises ed sarayan libro to, ya sikato, say Dios tayo, sikato so manangilaban. Sirin, agagi, araya so panaralan tayo, kabaten tayo no sirin arayan characteristics ya ipupurek nen Moises manlapud Genesis et naanap tayo Deuteronomio. Sirin, agagi, aya so panaralan tayo. Basaen ko sirin so tekston ipapatlep tayo, ya narumog ed Umuna a Corinto 10:3 anggad 4. Uliten ko, Umuna a Corinto 10:3 anggad 4. Say kuanto dia, agagi, "Tan angan iran amin ed saman met ya maispiritun kanen, tan inminom iran amin ed saman met ya maispiritun iinomen. Lapu ed inminom ira ed maispiritu a baton dampay ya tinmumbok ed sikara, tan say baton dampay si Cristo." Pastor, agagi, aya so tekston ipapatlep tayo. On, Brother Mike. Atan, iko-quote nen si Pablo no panon ya saray Israelita et anto, inggiya ra na say Dios ya Katawan ed panamegley nen Moses. Say kuanto ditan, pero antayo say bida, aliwan si Moses, aliwan si bida, aliwan saray Israelita. No ag ingen samay baton dampay. Kaya no wala may kansion tayo ya Baton Dampay, agagi, awa? Antoy gabay ton ibaga tan? Atan may bato ya ambis ya, kin, Brother Mike, katongtongen nen Moses, et abasigan to. On. Et amanmanaya may presensya na say Dios ya Katawan, kanyan si Moses et aga akasabi ed samay ipaparaan na say Dios ya say lupang pangako, kuanda, may Canaan. So, Brother Mike, nanengneng tayo ed sayan teksto tayo, ya no paanon ya say totoo impolisay da so say Dios ya Katawan, bangbalet say Dios patuloy a mangiiter na say kaukolan ed agew-agew. Ontan toy met kasi, agagi, ya no maminsan et say nanenengneng tayod bilay a may ikana tayon naynay, ag tayo naida importansya so samay mangiiter na say ikana. Kaya, Brother Mike, say kuanto, amay baton dampay, atan so say kailangan tayo a naynay, lapud anggano antoy nagawgawa, atan a baton dampay, iderew tod sikatayo so say kaukolan tayo inagew-agew. Sirin, agagi, nanengneng tayo no say atay baton dampay sirin, Pastor, so aman so akabatan na Israelita manlapud samay panlalakbay da, manlapud Ehipsio, anggad ed dimad lupang pangako. Say kuanto lanti nen Ellen White, say kuanto dia, "In reviewing our past history, having traveled over every step of advance to our present standing, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and His teaching in our past history." Sirin, agagi, Pastor, naantaan tayod say panag-aral tayo, no panon to so saramay ginawa nen Dios diman ed imbebeneg ya bilay ya Israelita, et aya so onggawan, say kuanyo, Pastor, giya. Say meaning to man et guide. Guide ed saray Israelita, pian ontan et they will face the uncertainties of the future. Pastor, wala so sakey a talitali dia. Basaen ko so Exodo 32:29 anggad 32. Say kuanto dia, agagi, Exodo 32:29 anggad 32. Aya so bitla na Biblia. 32:29 anggad 32 ya Exodo. Say kuanto dia, agagi, "Tan inkuanen Moises, 'Iyawat yo so inkasikayo natan ed sayan agew ed kinen Jehovah. On, balang sakey a too, mibusolan ed laki ya anak to, tan misumpan ed agi to a laki, ta pian iter to ed sikayo so sakey a bindisyon natan ed sayan agew.' Et agawa ed kaimbuasan a si Moises imbaga to ed saray totoo a kuanto, 'Sikayo, nankasalanan kayo na abalbaleg a kasalanan, et natan ontakdang ak kinen Jehovah, ag la piga no gawaen ko so pakaparalusan ed kasalanan yo.' Et si Moises binmawil ed kinen Jehovah, tan inkuanto, 'O, sayan katooan nankasalanan na sakey ya abalbaleg a kasalanan, ta inggawaan da so inkasika ra na dirios a balitok. Anggaman ontan, no labay mo, pirdonam pa so kasalanan na saray totoo, et no andi, kerewen ko ed sika a bural mo ak ed librom a sinulatan mo.'" Pastor, wala dia so atalitali na Israelita ed samay apasen ya istorya nen Moises. On, Brother Mike, ta no nengnengen tayo, say Dios inter to so samay ganggan. Bangbalet, antoy agawa, agagi? Nen 40 days ya abalang, et no ompawil, agi, antoy agawad saramay Israelita? Nanggawa ra na samay idols da, aramay dirios da, aramay, no ibaga tayo, talintao, kuandad Pangasinense, Brother Mike, awa. Et anengneng nen Moises, antoy nagawa sirin, eh, kanyan inwadet to may kin, eh, may ganggan diman ta, kanyan alalaman man, eh. Natan say kuanen Moises, "Katawan, perdonam ira ta totoo mi ra ya, eh." Nan-intercede, oh. Aman so panangaro nen Moises ed saray totoo na saray Israelita. "Katawan, perdonam ira. Balet no ag mo ra perdonaen, ay, bural mo lay ngaran ko ed satay librom." Anta, Brother Mike, ed saray Judio, wala may tatawagen da ya karith. Karith. Ayan karith, Brother Mike, no nankasalanan ka, no, duara tan, Brother Mike, eh. Unang marawa, may Sabat. No ginawam so say panag-apostatize or amay ag mo itutumbok ed say Sabat, nayari kan amay karit, kuanda, anto tay karit? Ekalen day ngaran mo ed say libro. Singa no bilbilang ed diad iglesia, puraken da, ditan da bala may disiplina, kuanda, ekalen day ngaran mod iglesia, and you will be cursed. Very risky man ay ginawa nen Moises, ah. On, kanyan kuanto, "Katawan, no ag mo ra naperdona, di ekal mo ak met la ditan ed bural mo lay ngaran ko." Antoy gabay to ibaga man ay, "Ekal mo lay ngaran ko ed saray manawir na say bilay ya andi anggaan." No ag mo ka mi lamlamang naperdona. So, Brother Mike, nanengneng kasi nen Moses ya aray totoo, ag da tan ni siguro ginagawa da ed saman a paraan, no? Anengneng nen Moses no panon ya kabelat so samay ginawa dan kasalanan. Kanyan insugal to la pati bilay to ed saman. Bangbalet, say kuan na say Dios lanti, no itultuloy tayo tan na istorya, Brother Mike, awa, nampanengneng so say Dios ed sikato. Amay gloria na say Dios. Anengneng to may beneg na say Dios ya Katawan. Et say kuanto, "Ay, say Dios, manangaro." Say kuanto, "Banayad sa pagkagalit." Awa, aga managpasnok, say kuanto ni et, "Manamirdona." Kanyan apirdona ra et agarad satan, anto, Brother Mike, pinatey na tampol na say Dios ya Katawan. Nanengneng ti dia, Pastor, awa, so singa may early picture no siopa may onsabi a Messiah, pian ontan et sikatayo et nipirdona, pian ontan, agagi, et sikatayo et nilaban. Onman ya onman met, Pastor, awa so gagawaen nen Cristo Jesus natan. Say kuanto lanti, agagi, ed umuna a Pedro 2:24, say kuanto dia, ya sikaton dili inako to so kasalanan tayo ed laman to dia ed tapew na kiew, pian no inatey tayo ed kasalanan, manbilay itayo ed katonungan, atambal kayo na saray sugat to. Sirin, Pastor, tua may ginawa nen Moises ya no anto sirin so ginawa na Dios ed saramay Israelita nen saman, onman met so gawaen na Dios natan. Ay, on, Brother Mike. Manisia tayo ya say panangaroy Dios aga mambabalo. On. Say kuanto ingen et, "Aga naupot so panangaro kod sika." Brother Mike, aga natawtaw ya balot. Ano? So, say panangaroy Dios ed sikatayo. Say kuanen David lanti et, "Ikantak so say aroy Dios, ta anggad kapigan, aga natawtaw." Amen. Kanyan, no panon so panangaro tod samay nen saman, ontan met so panangaro tod sikatayo natan. Amen. Sirin, say nanengneng ti dia, agagi, ya talagan iter tayo sirin so tiwala tayo Dios lapud inar-aro to tayo. Natan, Pastor. Brother Mike, aro man tan, diad Malaquias 3:16, say kuanto et kien, "Siak so say Dios, agak mambabalo." Hindi nagbabago. Jesus is the same today, yesterday, and forever. Forever. Tomorrow, forever. Talagan say Dios, aga nabalo so say panangaro to. Kanyan tinawag lantin Dios, ta say gabay to ibaga tan, Brother Mike, et anto? Immutability. Diba? Immutable, Brother Mike. Aga nabalbalo. Amen. Wala so nanengneng ti met dia, agagi, ya sakey ya karakteristik ya nadiskubre tayo, karakteristik na Dios tayo. No nanengneng tayo nen iman ya talagan aga mambabalo say Dios tayo, saray salita to kasi, Pastor, aray ibabaga to. Sirin, agagi, niiter tayo so tiwala ti met ed saray ibabaga tayo manlapud say babasaen tayo Biblia. Wala so sakey ya talitali ya saray Israelita ed saya, Pastor. Basaen ko so sakey ya experience diad Deuteronomio 1:1 anggad 6. Say kuanto dia, agagi, "Sikara ya so salsalita ya imbaga nen Moises ed Israel ed nibaliw na Jordan, akatakelan diman ed patar ed Araba ed kapetekay Suf, a nanleetan na Paran tan Tafel, tan Laban, tan Haserot, tan Dezahab. 11 ya agew ya akaren so manlapud Horeb ed dalan ed palandey na Seir ya angga ed Kades Barnea. Et agawa sanen kumapataplon taon, dia ed kumalabinasakey a bulan, dia ed ononay a agew na bulan ya si Moises nansalita ed saray anak na Israel, onung na inter nen Jehovah angganggan ed sikara. Dia ed kayari ton kinabil si Sihon ya ari na saray Amoreo a manaayam ed Hesebon, tan si Og ya ari ed Basan a manaayam ed Astarot, Edrei. Diad sayan dapit na Jordan, ed dalin nen Moab, so anggigapoan nen Moises ya angipaamta ed saya a ganggan a kuanto, 'Si Jehovah a Dios tayo nansalita ed sikatayo ed Horeb a kuanto, Nanayam kayo la ed andokey a panaon ed sayan palandey.'" Pastor, wala so sakey a date ya imbaga dia, amay 40th year, Pastor. Anto so gabay to man ya ibaga nipaakar ed say panagtiwala tayo ed say salita na Dios? Ita, Brother Mike, no nununoten ko ray istorya na say Israelita, sikaray nampairap ed sarili da. Say kuanto ingen may abasak et, their sin lengthens their journey. Supposed to be, Brother Mike, 11 ya agew labat man ya panakar da. Manlapud Ehipto anggad Israel, anggad Canaan. 11 ya agew labat. Pero binmayag ya 40 years. 40 years. 40 a taon. Akin, Brother Mike, lapud anawet so olo da. Lapud anto, aman, curse met laman, Brother Mike, eh. Say kuanen si Jesus et, "Araya, sikayo," kuanto, "ag kayo makasabi labat. Say makasabi labat, si Caleb tan si Josue, ta sikaray nagmaliw ya matoor ed siak." So, Brother Mike, atan na talitali, amay 40 years ya abaybayag ya panalagar. Atan so mangibabaga, Brother Mike, ed sikatayo natan. Ya amay plano na say Dios ed sikatayon marakdakep, napupuletan na samay kasalanan tan awet na olo tayo. Say gabay to ibaga may napupuletan, Brother Mike, et amay, no komon, aliling to ed sakey a bote et walay ipaturong, walay mamulet, anggano antoy gawaen mo, aga onlabas. Ta apuletan. Ontan to met, say bendisyon na say Dios, napupuletan na say kasalanan tayo, tan amay panagduda tayo ed sikato. Ontan so agawa. Kaya tay 40 years. Brother Mike, antam, amay 40, paboritoy Dios ya Katawan tan ed say panagtesting to. Antam man, Brother Mike, pigaran labi ya inmuran diman ed arka? 40 days, 40 nights. 40 days, 40 nights. Testing man, no? Pigaran labi, ay, pigaran agew tan pigaran labi, ya si Jesus et nanayuno? 40 days. And, di ba? 40 nights sa wilderness. Kaya amay 40, Brother Mike, panagnubok na say Dios ya Katawan so satan. Kanyan sirin, Brother Mike, no nengnengen tayo, awa, no nengnengen tayo so sayan talitali, talagan say Dios et mangiiter met na panistingan to ed saray totoo. Anengneng tid man, Pastor, ya aman so talagan inter to ya say ibabaga tayo, yan saray Israelita ed saman et walay lesson da ya naaral lapud say awet na olo da. Kanyan agagi, no nengnengen tayo so sayan panag-aral, wala kasi abaybayag la ya iindaen mod bilay mo. Wala kasi iindaen kon abaybayag lad bilay ko. Ag tayo ibabaga ya aya et, anto, aya et amay parusa, andi. Aya siguro so samay walay ibabangat na say Dios ed sikatayo. Walay pangarap no abayag la, ag onsasabi. Walay ipipikasim ya onabig, ag onaabig. Wan tayo, wala ray sakit ya ag la talaga paabigen na say Dios ya Katawan. Say kuan nen Pablo, et ingen et amay walay thorn of the flesh, kuanto, awa? Anto man ey, makapoy kasi mata nen Pablo, Brother Mike, awa? Amay nabubulag la, kanyan say kuanto, aya so say thorn of the flesh. Bangbalet, no ag mo paabigen, kuanto, "Thy grace is sufficient for me." No ag ak onabig, say kuanto, ay, say grasya man, naynay, ag nababawasan. Mas ondakel ni ingen. Kaya agagi, wala ray testing ya iiter na say Dios ed sikatayo, komon ta lakapen ti ra, tan nanengneng tayo no panon tayon ombaleg ed pananisia. Pastor, no siak so makarengel ed saman lapud, actually, asiksingger labat eh. No siak so makarengel ya 40 years ya siak manlakbay manlapud Ehipsio, singa ag ko panisiaan. Bambalet nanengneng ti dia, Pastor, ya talagan agawa so 40 years, awa. Anto so aral ya naaral ti diad saya? Brother Mike, say problema kasi, wala ra may time ya manakar ira, dapat manakar ira, manlakbay. Nalilingwanan da. Nanpaalagey la ray abung da, nanpaalagey la ray business da siguro, di ba, Brother Mike? Asamitan la rad panagwaman la ra, mantatanem la ray ambabangil ya itatan da. Ag da la anunotan ya, walay laen da kasi. 40 years. Kanyan amay-amay so inatey ed saraman ya generation ta nilingwanan da met la may laen da. Agagi, aya komun et aral ed sikatayo. Ya ampano say focus tayo, say anta tayo, diad taga-dalin tayo. Say kuanto, ag tayo mamaliw ya maliket ed dalin, ta ag tayo taga-dalin, taga-tawen tayo. Singa saramay sira ya wala ed, akin man-enjoy iramay sira no wala rad ulap. Akin amay sweet, man-enjoy ira no wala rad danum. Andi, ah. Man-enjoy ira no wala rad kulaan dan talaga. Agagi, ag ka pinalsa parad dalin. Pinalsa tayo parad tawen. Natan, we are on our journey. We are pilgrims in a journey of the narrow road. Kuanto lanti, di ba? Pilgrim tayo, agagi. Natan, komon ta nunoten tayo naynay ya walay direksyon, walay destinasyon ya laen tayo. Et ag tayo komon itatalingwar, ag tayo komon ililiktar. So, amay laen tayo, no ag ingen et naynay tayon pakanugnunoten. Sirin nanengneng ti dia, Pastor, agagi, no anto sirin so imbaga na Dios, talagan sigsigurado ya nagawa, anto? No imbaga na Dios ya talagan si Cristo Jesus et onsabi ed say ikadua, talagan onsabi, agagi, katon sikatin amin so mamparaan la. Natan, Pastor, pawil tid samay atalitali na Israelita, may sikara et manlalakbay ed samay 40 years. Pastor, gabay kon basaen, Pastor, so teksto ya narumog ed Nehemiah, to, Nehemiah 9:21. Say kuanto dia, agagi, Nehemiah. Nehemias. Ya, Nehemias. Pangasinan si Brother Mike, 9:21. Say kuanto dia, agagi, Nehemias 9:21. On, 40 a taon a tinaganom ira ed kalawakan, tan ag ira kinmulang na bengatla. Saray kawes da ag ira dinmaan, tan saray sali ra ag ira linmarag. Pastor, imbaga tayo nin mambalet, singa aya may ibaba tayon sumpa ed sikara, lapud anawet so olo da. Kin singa contrast so ibabaga nen Nehemias dia, eh. Brother Mike, antam, aman so say marakep ed say Dios ya Katawan. No mampasnok, say pampasnokan to labat amay kasalanan mo. Ag to ka ipipila. Amen. Akin ey? Ay, inatey parad sika. San to ka sanoken? Kanyan no amay walay agawan maoges ed sikato, ay, kien la, sasanoken lay Dios ya Katawan tan. Andi, agagi. Si Satanas man. Andi, agagi, bungay kasalanan man, kanyan nasasanok. Kanyan nasasanok. Antoy gabay ton ibaga ya sirin ey? Antam, Brother Mike, walay talitali ka. Walay laptop ko. Laptop. Yeah. Ginamit ko ya, siguro mga limay taon la ya ginamit ko. Amayamay lay files ko diman. Sakey agew, nen ayay pandemic, awa, nen bakasyon, ay di, kian, manggagawa ak na sermon ko, intilak ko, tan walay impaasikaso nen akulaw ko ed siak. Antayo, agagi, nen abangon may panguloan ya anak ko, si Ayel, say kuanto, "Pa, kasarag toy manbantay diad laptop mo?" Kuanto. "Ay, sarag to, anak ko," kuanko, "si Kani. Ta, kien, inanaro ta ka," kuanko mo, tawa, Brother Mike. Na pinambantay ko. Natan, naguguno yan, akikerew na Milo. Say kuanto, kuankod sikayo, "Ay, andi ni anak, ta kien, ta ampano na, kien na mo, nabuosan mo," kuanko, awa. "Ampano na kien ay Milo tay laptop, naderal." Balet, amay kaiba mi, naitdan to. Tuan-tua, Brother Mike, talagan nalgep ed Milo may kien, laptop ko. So, impaayos ko. Say kuanto may managayos, "Naayos mo niya," kuanto, "Naayos ni." Say kuanko, "No ag la naayos, amay file so importante, naayos ni," kuanto. Nagugunayan, Brother Mike, after, siguro mga after 4 days, pinmawil la. Anapen ko may laptop ko, abalang. Abalang? On, abalang, agda narumog. Manaya kono, walay angala. Amay nen pandemya, Brother Mike, no manumpisa so samay online classes, agaylay bilin na say computer. On. Awa? On, takaw ko la na talaga eh. Et abalang, agda antay angala, wala konoy angibulsa. Dan, Brother Mike, alemayak eh, kasi waman ya amin ira may ginagawa kasi mo, waman na amin, Brother Mike. Et apin a files ko, waman, abalang kono lanti. Gabay koy mamasnok, bal antoy nagawa ipasnok. Pero antam, Brother Mike, last week, timawag. Last week labat? Pastor, last week labat. Say kuanto, "Pastor." "Ay, Brad, ay, sir," kuanto. "Pastor ak eh. Ta manliket ed siak, ta agak amasnok eh. Sikato talagan kebiwan." Siyempre, waman amin may files. Antam, Brother Mike, timawag say kuanto, "Sir, wala angipawil may computer yo." Kini? Kuanto, sipatan eh, basta insamar ta siya. Inter da met, nikarga da kono ed bag da. After more than a year, almost 2 years, Brother Mike, ya abalang eh. Actually, anggapo lay nunot kon ompawil. On, ta walay balo yon laptop. On, ta walay balo yon laptop. Salamat ed saray sponsor. Awa. Antam, Brother Mike, nen nalak man, agko antay no, mungkin, no maliket ak o andi. Say kuanto kono may angipawil, nikarga tod bag to. Why then that it took almost 2 years anto impawil? Antam say kuanto may managgawa. Say kuanto, "Sir, antam, impawil to tan ta amay-amay lay nagagawan aliwa bilay to." Nakikinla, sir, tan kuanto. Amay tinakew to kasi, sir, kien eh. Importante. Ay, ampano, mansasakit la ray pamilya, amay-amay lay nagagawa. Ta, brother, agak onaesel. Agak onaesel, awa. Ay, say kuanko, antam, sir, impikasik yan ipawil ed siak ya. Kuanko, "Ay, talaga sirin, sir, ya oman." Gabay kon paliwawa nia, aliwan onman so say Dios ya Katawan. Awa? Balet say ibagak labat ed sikato, siguro, ken akonsensya la, kuanko labat. "Ay, andi, sir," kuanton siansia. "Walay nagagawa na aliwa lad sikara ra man." Kanya impawil to. Agagi, aliwan onman so say Dios ya panlilingkuran tayo. Ta amay panagparusa to, aliwan natan man. Wala ray natalitali tayon onyan, walay, akin, nagaway kasalanan, kaya nikolong, or, pero aliwan parusay Dios iman, agagi. Ta say Dios maaro. Say agto gabay amay kasalanan, pero amay too gabay to. Kanyan, ay, no nagagawa ra man sirin sikada, aliwan samay may parusay Dios, no ag ingen anto, agagi, bungay kasalanan. Amay panagparusay Dios, mamipinsan tan. Mamipinsan. Pero talagan, kien, one time, big time, kuanda. Brother Mike? Amen. Balibali, agagi, so naaralan tayo. Nanengneng tid man, Pastor, ya anggano sarayan Israelita et bangar, impanengneng na Dios say sanok to, aliwad say saray Israelita, bambalet diman ed say ginawa dan kasalanan. Katon ontan sirin ed say verse 8 ya Deuteronomio 1, say kuanto dia, "Nia, inyan ko so dalin ed panaggabay yo, onla kayo tan kayarianan yo so dalin ya insipan nen Jehovah ed saray kaamaan yo, di Abraham, Isaac, tan Jacob, ya iter ed sikara tan say bini ra a mantombok." Talagan binindisyonan da, awa, Pastor, so sarayan Israelita. Anto so agawa dad saman, Pastor, kasumpal to iman? Ay, antam, Brother Mike, say bendisyon na say Dios, mampulla yun. Katayo, Ay, agagi, nen akasabi ra diman ed pasen ya laen da, wala ray, amay on the way, Brother Mike, et amay-amay lay inarap da ni. Pero antam, adlikna da lan tampol ed saman so say panangaroy Dios ya Katawan. On the way. On the way. Agto gabay ibaga ya the way was smooth. Wala may Jericho ya dinalanan da, Brother Mike. Ya talagan panon dan gebaen, say Dios so angeba mismo. Manakar labat ira, tinelek da labat, ageba la. On. You see, wala ni ra may panaon ya, ra may Jebusites, kuanto, brother, tan babangil ni ra ya adalan-dalan da, sikala ray nansesebeg. On. Piano sikala ray onlaya sa Israelita, basta akadalan labat ira. Ompan katindi, Brother Mike, so say atalitali da. Pastor, nanengneng ti met diman ya lapud sikarat dinmakel ya dinmakel, awa, et nanengneng tid man ya say Dios, inters to so bilin ed kindi Moises ya i-organize to ra ed saray grupo, Pastor. Pian ontan, say kuanto diad lesson in English, say kuanto dia, "So that they will have a unified body with different roles so that they can minister to others." Pastor, onman met kasi so gabay na Dios ya natalitali tayo ed sayan modernon panaon. On, Brother Mike, awa, say Dios is, God is a very organized God. Antam tan. Antam say ginamit na say Dios ditan, si Reuel, so Jethro, kuanda. Amay, kinto, amay, ito tawag ed saman ed Pangasinan say agagi, oy. Amay tatay na asawa to. Awa, katulangan. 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 No, minsan agagi, mairap a kemelen, eh, awa. Amay katulangan to, agagi. Antoy ginawa to may katulangan to? Imbaga to, Moises, amay-amay iratan, eh. Around 2 million tan, Brother Mike, eh, more or less. Ay, i-divide mo ra. Walay mamalo ya leader ed 10,000, walay 1,000, walay 100, walay 50, walay leader ed balang sinansakey. I-divide, divide mo, pag ka nairapan. Ta agagi, say Dios is organized God. Antam, Brother Mike, nen si Jesus et, kian, may pinakanto ra may 5,000 men, kuanto, ah. Aside from their asawa, tan aray anak da, di amay-amay iraman. Pinairong to ra, eh. Irong kayo dia, eh, dika, aramay disipulo so mangibunog. So, God is an organized God. Kanya ontan to met, agagi, ed sayan panaon tayo natan, walay tatalaga to ran elder, leader na iglesia. Natan, natay leader na iglesia, igalangen tayo, ah. Walay iter ton pastor. Anggano satay pastor tayo, ngangali aga makasao ka lamor, kuanda, awa. No ondengel, no agka makaogip, imagine mo may sermon to, makaogip ka la, kuanda. Brother Mike, whoever is that, when God anointed that leader, respetoen tayo. Akin, say Dios is a respecter, is a lover, kuanto, ah. Say Dios et manangaro, manangirespeto met ed saray leader nen saman. Sirin, manlapud ed satan ya adiskubre tayo ya talagan God is a God of order. Nanengneng ti met dia, agagi, ya talagan ginawa na Dios ya pian ontan et sikatayo ran anak na pinili to, et sikatayo so nagamilan to, pian ontan et we will be light to others. Pian ontan et saray totoo ya nakakasalamuha tayo et sikara met so nabendisyonan. Aman met so gabay ya nagawa na Dios ed saramay Israelita nen saman ya agew. Basaen ko, Pastor, bambalet so Numeros 14:16. Say kuanto dia balet, Pastor, "Lapu ed si Jehovah, ag to ayarian ya inloob so saya a katooan ed dalin ya insipan to, a sinambaan ed sikara, kanyan sikato so akasengeg na amateyan to ed sikara ed kalawakan." Pastor, anto so gabay to yan ibaga manlapud samay atalitali da ey? Tam, Brother Mike, waman la rad kini, sa sublay na niya, babasa mo, may Kadesh Barnea, waman la rad kini, waman la ra ed Kadesh Barnea, kuan tayo. Anto man ey, amay kinlabat man ra ni boundary la na saramay Moabita, waman la ra ed Canaan. Bangbalet amayamay ed sikara so saramay anto, no, amay impawit may 12 spies, amay 10 ra, negative so report da. Oh, negative so report da. Amay duadua ra labat. Kanyan sirin, ag ti la onla man, amayamay so binmeneg, ag la ra timumbok ed say Dios ya Katawan. Bimasil ira, antoy agawad sikara, lapud saman say Dios akasanok met ed sikara. Kaya ag da asabi so samay ipaparaan na say Dios ya may lupang pangako. Pero antam, Brother Mike, say kuan tayo naman, say Dios maaro. Maaro. Aga mamatey, aga mamarusa. On. Antam, Brother Mike, along the way, wala ray totoo ya kini, kailangan labanan na say Israelita, inaatey ira. Inaatey ira, Brother Mike, et no nengnengen tayo, agagi, walay mangibaga ya say Biblia kono et no na say krimen. Mantakin mo, no napatey da so sakey a nasion, no akubkob da sakey a nasion, pateyen da anggad asawa, anggad ogaw, anggapoy itilak da. Say kuanda, eh, kin sirin, satan a nasion, kin, say Dios ya panlilingkuran da et amay genocide, kuanda, wa, amay mamatey na amayamay. Brother Mike, we cannot question the sovereignty of God. Okay? Say kuanto diman, nayarin arayan totoo et ompatey lamlamang ira, singa aramay inatey ed delap, ompatey lamlamang ira delap, pinatey da la ra inmona. So, nanengneng tayo, agagi, nayarin arayan totoo et manggawa ni ray mas agaylay eges ni. Kaya dapat, painawa la ra, God knows the story of you and me. Kaya ag tayo questionen no akin et in-order to so saraman, agagi. we can still trace the goodness of God. Lapud ag tayo kanunotan so say kanunotan to, anta to so say future, kanya mantiwala ti labat lad sikato. Amen. Atan, agagi, so ipupurot nen Moises ed sayan panaralan tayo, talagan may nen inmona ni, talagan say Dios tayo, inar-aro to tayo, kuanton sirin, ilaban to tayo. Bambalet, wala met so karakter na Dios, Pastor, pian ontan et sikatayo makaaral ya leksion. Wala met ni, Pastor, so sakey a karakter na Dios ya naantaan tayo no sikatayo talaga et manatili ya bangar, Pastor. Basaen ko so atalitali da dia ed Deuteronomio 2:26 anggad 29. Say kuanto dia, agagi, et angibaki ak na iganggan a nanlapu ed kalawakan na Kademot ed Sihon, ya ari ed Hesebon, akatarok diay salita na deen a kuanda, "Iyabuloy mo komon ya onlabas ak ed dalin mo, a tontonen ko a panakaran so dalan, agak naani ompigar ed kawanan ni say kawigi a limak. Ilakom ed siak na pilak na satan so kanen, ta pian makapangan ak, tan itdan mo ak met na danum lapu ed pilak, ta pian makainom ak. Iyabuloy mo so ilabas ko, ta manakar ak met ed salik. Singa ginawa ed siak na saray anak nen Esau, ya nanayam diman ed Seir, tan saray Moabitas a manayam ed Ar, anggad ibaliw ko ed Jordan ya onloob ed dalin ya iter nen Jehovah ed sikami." Pastor, to so gabay ton ibaga ey? Brother Mike, nanengneng tayo ditan so samay talitali ya no iner, say Dios et talagan angidaulo, kuandad sikatayo, angiona ed sikara. Anggad samay tatawagen tayo, Brother Mike, ya Jordan, no iner ed sikara so say inlid na say Dios ya Katawan. Bangbalet, nanengneng tayo, agagi, ya wala ray, kien, talagan aparusaan met, di ba? Et araya may tatawagen da tayo a collateral damage. Collateral damage. Kasalanan lang siguro, Brother Mike, awa. On. But we have really, agagi, mantiwala ti labat la ed say aro na say Dios ya Katawan. Dakel, Pastor, so naaralan tayo, agagi, nanengneng tayo so saramay karakter na Dios. Bambalet nanenengneng ko dia, Pastor, sakey labat so talagan nanenengneng ko dia talagan pinaka-nature na Dios, et sikato ya talaga may imbeneg ni ya pinanaralan tayo, sikato talaga Dios na aro. Pastor, anto ni so gabay yon ibaga ed saray dumerengel tayo natan? Ed saray dumerengel tayo, agagi, misalamat kami lapud naynay kayon wadtan, awa. Say Dios ya talaga tua may babagan, Brother Mike, aro. Bangbalet, sikatayon siansia so say manggagawa na say destiny tayo, kuanda, awa. It all starts with the mind. Anto may nunoten mo, no say nunoten mo say Dios, marakep. Pero say nunoten mo, what you think of is what you say. What you always say becomes your what? Your character. Your character determines your attitude. Your attitude becomes your character. Your character determines your destiny. When you keep on looking on the God of love and the love of God, agagi, antoy nagawa ey? Napano na tayo say aro. Amen. Say leksyon ya ibabangat nen Moses diay, agagi, et anto? Ibabangat to tayo ya andukey so samay, lapud kasalanan, dinmukey so samay panaglakbay. Bangbalet, anggano andukey tan a panaglakbay, panangakar, anggad say tawen ya paparan say Dios, ag tayo lilingwanan ya walay destinasyon tayo. Kaiba tayo naynay so say Dios ya Katawan. Maliwawa so pinanaralan tayo, agagi, sirin, Pastor, agagi, sumpalen ti la yad panagpikasi, dalan tayo nen Pastor Rosler. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, pisalamatan min tuloy so say ag natukor ya panangaro yod sikami. Salamat ed saray aral ya nibangat ed sikami ed panamegley na say imbeneg ya istorya nen Moises. Tulongan yo kami ya ag mi uliten so say istorya ya aliwa, no ag ingen et dukduken mi so say aro yo ed sarayan istorya. Bendisyonan yo ray dumerengel, wala ray ondedengel natan ya kaiba mi et nayarin walay sakit da, adapuan ira na say COVID, or nayarin say inaro dad bilay et mansasakit, komon sikara, Katawan, so say paabigen yo. Sikara, Katawan, so say dalawen yo. Tan nabuas, liingen yo kami masakbay, ya sikami manlingkor, tan mandayew ed say mablin ngaran yo. Saya so kerewen mi ed mablin ngaran Jesus, Manangilaban mi. Amen. Salamat, Pastor, lapud balibali so pinanaralan tayo. Agagi, komon, dia ed ontombok, iban yo kami lamet ed say kumatlo tayon lesson dia ed panag-aral na Eskuela Sabatina. Siak lamet say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala. Tan ontan to met, agagi, siak so say kaaro yo, Pastor Rosler Zamora. Ed sayan bekta, sikatayo komon so say mamatoor ed sikato. Uliten ta, Brother Mike, so samay fist bumps lapud ag anengneng na nila. On. Sigsigurado ya bindisyon so naawat tayo no sikatayo et ononor, ontalindeg ed pananisia. Akin et say sakey a Dios ya aga mankakasalanan et gabay ton miayam ed saray totoo ya nankakasalanan? Ononor kad Dios, mampilalek kad sikato, manisia kad sikato, sikato lay atuley ed sika. Apasanto ka kasi. Ta no masanto ka la, no apasanto kad Sabaton, it's a sign ya sikatoy masanto, magbaliw ya anak to ka.